Duniyar 10 sobse boro mobail kumpani ek nombor mazé hon kumpani gán asé de yían dekíle taajjub mikká ói zaiba goi. Duniyar 10 nombor dhoóñr mobail kumpani óilde Huawei. Huawei óilde duniyar mazé teknolojit age asé de endilla uggwá mobail kumpani. E Huawei kumpani gán óilde Cainar kumpani. E Huawei mobail kumpani gán hokkán decór mazé ben gorí raké, ben gorí rakár fore yó top 10 or mazé asé Huawei kumpani. E Huawei mobail kumpani ibá óilde uggwá céra kumpani. E mobail kumpani gán kemera beca beci siriyas. E Huawei mobail kumpani óilde uggwá duniyar popular kumpani. E Huawei mobail kumpani ye 5G mobail ó nelaiye. No nombor or mazé sobse boro dhoóñr mobail kumpani óilde Realme. Realme kumpani óilde uggwá Cainar ódde kumpani. E Realme mobail gún Indiyar mazé beca beci popular ar duniyar mazé yó beca beci popular ot asé. E Realme mobail gún hom damor bútore beca beci kualiti ola fa. Etolla bóli ore manúic ókkole Realme mobail gún ó beca beci Indiyar mazé bebohár goré. E Realme mobail gún óilde young generation or mazé beca beci popular hodún mobail. E mobail gún hom damor bútore beca beci feature ókkol fa de yíanolla bóli ore beca beci popular e mobail gún. Añcto nombor or mazé sobse boro dhoóñr mobail kumpani óilde duniyar mazé Motorola Mobility. E Motorola mobail kumpani ibá óilde Amerikar uggwá mobail kumpani. E Motorola mobail kumpani ibá beca beci popular de North Amerikar mazé. E Motorola mobail gún beca beci battery life loiyóre cánti fa. E Motorola mobail gún 5G network or mazé yó launch goijjé. E Motorola kumpani ibá yar age lóti mochúr uggwá kumpani. Cát nombor or mazé duniyar mazé dhoóñr mobail kumpani óilde Honor mobail kumpani. E Honor mobail kumpani ibá óilde Chinese uggwá mobail kumpani. E mobail kumpani gán beca beci popular. E Honor mobail gún duniyar mazé tezir sáñte fecon banaiye. E Honor mobail kumpani ibá independent uggwá mobail kumpani boni giyé duniyar mazé. E Honor mobail gúnor kemera kualiti beca beci takot wala. E Honor mobail gúnore Indiyar mazé beca beci fosón goré. Duniyar mazé só nombor dhoóñr mobail kumpani óilde Vivo mobail kumpani. Vivo mobail kumpani óilde Chinese uggwá kumpani. E mobail gún beca beci popular duniyar mazé. E Vivo smartphone gún Bangladecór mazé, Indiyar mazé beca beci famous hodún mobail. E mobail gún manúic ókkole kini fare de eddur niyomor bútore dam, e mobail gúnor mazé aró beca beci kualiti ola. E Vivo mobail gúnor mazé high kualiti kemera aró display ó beca beci bála. E Vivo mobail gún young generation olla bóli beca beci popular hodún smartphone. E Vivo mobail gún beca beci kualiti ola, manúic ókkole kini fare de edduror bútore beca beci smart smart mobail ókkol nelar. Duniyar mazé fañs nombor dhoóñr mobail kumpani óilde Transsion mobail kumpani. Transsion hoilé onora no fúno de endilla tákibo, kintu e mobail gún Afrikar bazaror mazé beca beci popular hodún brand. E mobail gún hom damor bútore Ediyar, Itel, Tecno, Infinix or moton beca beci popular mobail gún. E mobail gúnor battery beca beci sañs ókkol thíke, yíanolla bóli ore aró beca beci popular e Transsion mobail gún. E mobail gún beca beci popular de hom damor bútore mobail kiniyóre use gorí fare. Sair nombor or mazé duniyar mazé dhoóñr mobail kumpani óilde Oppo mobail kumpani. E Oppo mobail gún nela de Chinese kumpani. E Oppo mobail gún beca beci famous hodún mobail, beca beci manúic ókkole sine Oppo mobail gúnore. E Oppo mobail gún óilde market or mazé beca beci mozbut famous hodún mobail. E Oppo mobail gún kemera teknolojir mazé beca beci age asé. E Oppo mobail gúnore manúic ókkole beca beci fosón goré. E Oppo mobail gúnor mazé aró beca beci fast charging ó de yíanolla bóli ore. E Oppo mobail gúnore manúic ókkole niyomor damor bútore bála mobail ókkol kini fare. Tin nombor or mazé duniyar mazé dhoóñr mobail kumpani óilde Xiaomi mobail kumpani. Xiaomi mobail kumpani hoilé añára sini de Mi mobail kumpani. E Mi mobail kumpani gún duniyar mazé beca beci famous hodún mobail. E Mi mobail kumpani óilde Chinese kumpani. E Mi mobail ún duniyar mazé beca beci famous hodún mobail, beca beci manúic ókkole use gorí táke, manúic ókkole ar beca beci fosón ó goré e mobail gúnore. E Xiaomi mobail gún Bárotor bazaror mazé hom damor bútore high feature ola mobail ókkol kini fare. Ar hom damor bútore e mobail gún beca beci kualiti ola fa, e mobail gún loiyóre manúic ókkol beca beci anondo ókkol goré. Duniyar mazé dui nombor dhoóñr mobail kumpani óilde Samsung kumpani. E Samsung mobail kumpani óilde South Korear uggwá kumpani. E kumpani gán beca beci famous, beca beci popular Samsung mobail gún. E Samsung mobail gún endilla takot wala de iPhone ore foijjonto tokkor hábai di feli fare de endilla takot wala mobail. E mobail gún duniyar mazé beca beci famous hodún mobail. E Samsung mobail gún aró international market or mazé beca beci famous hodún mobail. E Samsung mobail gún high camera quality, AI feature loiyóre beca beci famous. Duniyar mazé ek nombor dhoóñr mobail kumpani óilde Apple mobail kumpani. Apple mobail kumpani ún duniyar mazé beca beci famous uggwá kumpani. E kumpani gán óilde USA r. E Apple iPhone mobail gún international market or mazé beca beci popular hodún mobail. E iPhone or design, camera quality beca beci mochúr, beca beci cúndor hodún mobail. E iPhone kumpani fottí bosór bodoli bodoli óre bála bála quality ola mobail ókkol ó aní táke. 2024 or mazé e iPhone mobail gúne aró beca beci market faiyé. E iPhone mobail or camera gún beca beci quality ola hodún camera. Etón foijjonto video gán saiyé de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Video gán share gorí óre oinno zonore yó dekár cúzuk gorí diban.